semuanya baik ya. Sebelum memulai kegiatan pembelajaran kita berdoa dulu ya. Berdoa mulai. Berdoa selesai. Alhamdulillah. Nah, semoga pembelajaran hari ini berjalan dengan lancar ya. Ada yang tidak hadir hari ini? Semuanya hadir, alhamdulillah ya, semuanya sehat. Nah, sebelum belajar kita menyanyikan lagu Indonesia Raya dulu ya, supaya semakin semangat. Ya, semuanya bisa berdiri. Berdiri. Hiduplah Indonesia Raya. Terima kasih, silakan duduk kembali. Nah, semakin semangat ya anak-anak ya setelah menyanyikan lagu Indonesia Raya. Coba bisa diikuti ya. Tepuk semangat. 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 Nah, supaya anak-anak semakin semangat ya. Baik, minggu lalu kita sudah mempelajari tentang sifat-sifat bunyi ya. Bunyi merambat melalui benda padat, benda cair, dan benda gas. Nah, hari ini kita akan mempelajari materi selanjutnya, yaitu subtema 2 ya. Tema 1, subtema 2, materi IPA tentang sumber bunyi. Nah, siapa tahu jenis-jenis bunyi? Jenis-jenis bunyi ada 3 ya. Ada bunyi infrasonik, bunyi audiosonik, dan ultrasonik. Nah, sebelumnya guru akan menjelaskan tujuan pembelajaran hari ini. Tujuan pembelajaran yang pertama, melalui mengamati telinga, mengamati gambar telinga, siswa dapat menyebutkan bagian-bagian telinga dengan lengkap sesuai gambar. Yang kedua, melalui kegiatan memasangkan gambar, siswa dapat menyebutkan fungsi telinga sesuai dengan bagian-bagiannya. Yang ketiga, melalui kegiatan percobaan, siswa mampu menyajikan laporan tentang sumber bunyi dan tempat bunyi berasal secara sistematis. Nah, baik. Sebelumnya anak-anak bisa lihat, ini Bu Guru punya gambar telinga ya. Ada gambar telinga. Bisa dilihat gambar telinga. Nah, anak-anak lihat, telinga ini mempunyai 3 bagian ya. Secara umum dibagi menjadi 3 bagian, yaitu telinga luar, telinga tengah, dan telinga dalam. Telinga luar terdiri dari daun telinga yang berfungsi mengumpulkan dan menyalurkan bunyi ke lubang telinga. Yang kedua, lubang telinga, tempat masuknya bunyi yang berfungsi meneruskan rangsangan bunyi ke gendang telinga. Lalu bagian tengah yang terdiri dari gendang telinga yang berfungsi mengubah bunyi menjadi getaran, dan tulang pendengaran yaitu martil, landasan, dan sumburdi yang berfungsi memperkuat dan menghantar getaran ke saluran telinga yang lebih dalam. Yang ketiga, ada saluran eustasius ya, yang berfungsi menghubungkan rongga mulut dengan telinga dalam dan mengatur keseimbangan tekanan udara. Yang ketiga yaitu telinga dalam yang terdiri dari 3 saluran setengah lingkaran berfungsi menjaga keseimbangan tubuh. Yang kedua, tingkap oval atau jorok untuk meneruskan getaran ke rumah siput, dan rumah siput atau koklea yang berfungsi mengubah getaran menjadi impuls dan meneruskannya ke otak. Nah, itu tadi adalah bagian-bagian telinga dan fungsinya. Baik, selanjutnya anak-anak silakan membentuk kelompok yang terdiri dari 4 anggota ya. Kita akan melakukan diskusi kelompok tentang nama-nama bagian telinga dan fungsinya. Nanti Ibu akan membagikan 2 amplop. Amplop pertama berisi tentang nama-nama bagian telinga, dan amplop yang kedua berisi tentang fungsi bagian telinga. Jadi anak-anak bisa menempel fungsi bagian telinga sesuai dengan nama bagian-bagian telinga pada lembar kerja yang sudah Ibu bagikan ya. Baik, silakan dimulai diskusinya. Nah, karena diskusi kelompoknya sudah selesai, silakan perwakilan kelompok bisa mempresentasikan hasil diskusinya. Silakan, kelompok 1. Terima kasih. Wah, bagus sekali ya presentasi dari kelompok 1. Nah, dari hasil presentasinya secara keseluruhan sudah baik. Anak-anak sudah memahami materi tentang bagian telinga dan fungsinya ya. Baik, selanjutnya kita akan melakukan percobaan ya. Melakukan percobaan dengan kelompok yang sama ya. Kelompok yang tadi kita akan melakukan percobaan tentang sumber bunyi. Nah, ini ada
sediakan terlebih dahulu. Silahkan anak-anak kumpulkan benda-benda yang ada di sekitar anak-anak ya, boleh alat tulis, balok, penggaris, atau tempat pensil ya. Nanti kita akan melakukan percobaan sesuai dengan yang ada di bukunya anak-anak ya. Langkah-langkah dan laporannya sudah ada di buku anak-anak halaman 80 dan 81. Silakan bisa dilihat langkah-langkahnya dan anak-anak bisa mencoba mempraktekannya bersama kelompoknya. Silakan bisa dimulai. Alhamdulillah, kegiatan percobaan hari ini sudah berjalan dengan lancar ya. Anak-anak sudah selesai melakukan percobaan tentang sumber bunyi. Nah, sekarang guru akan menunjuk salah satu kelompok untuk mempresentasikan hasil percobaannya ya. Silakan kelompok 2 bisa mempresentasikan hasil percobaan kelompoknya. Terima kasih. Kelompok 2 sudah mempresentasikan hasil percobaan kelompoknya. Laporan percobaannya sangat baik ya. Kita beri tepuk tangan untuk kelompok 2. Nah, alhamdulillah sudah selesai ya kegiatan pembelajaran hari ini. Tadi kita sudah mempelajari tentang nama-nama bagian telinga dan fungsinya. Lalu kita berdiskusi kelompok ya dan melakukan percobaan tentang sumber bunyi dan tempat bunyi berasal ya. Baik, sebelum Bu Guru akhiri, kita menyanyikan lagu daerah dulu ya. Anak-anak tahu lagu daerah yang berasal dari Jawa Tengah ada lagu Suwe Ora Jamu. Bisa dinyanyikan? Suwe ora jamu, jamu godong telo. Suwe ora ketemu, ketemu pisan gawe gelo. Terima kasih. Selanjutnya ada tugas pengayaan dari guru. Silakan nanti dikerjakan di rumah ya. Bisa didiskusikan bersama teman atau orang tua ya. Tetap jaga kesehatan, jangan lupa memakai masker. Akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.